पृथ्वी की मफम ऑडियंस खुद अखोई चप यादे नेशनल हाईवे ब्लॉक तो सिबू मसी करम लेपाक करम मालेम की करम लेपाक तो ओइबगेब प्रजा की सुकन खंदना मखोन चार्टर फ्लाइट चलीबसिंगसे प्लेन चलीबसिंगसे प्रजा की पैसा हातनेब मोय मसाई पॉकेट के अमुक नते मोयना अखोई हाइदरसु यारे मोय करब कयाम करब ओइगे दुदि आइना पंजर रोय मयाम प्रजा न खंगी गातनी इबे माइन हाइजबदी फास्ट राउंड दे हाइजनिंग बदी सोइरि बसे ngasi सोइबन ngarang aran mom to ngasi phang bana teba chai humdra matfu se congress oiro bjp oiro moi si hojik lei ba sing se aina moi hena mati chabani ayon de gi haibi ai adu wakhan khan badi yam wale masa masa gi one khale le ba gi khandre parja gi khandre government nama lai ba se parja gi welfare state manipur se welfare state sikar matum du oi khare ba 1949 de gi na 15 october 1940 india na adumaina election gi ba sisu matum da ina taja bada manipur state congress ram lerami madugi ahan lamanna phagadran tawrubani miyobi akoi khongchasi akoi na tawriba thabakun mak phagadran tawbuni ado phatteba tholpai wani akoi na adu yam sathina manipuri ityas da aina ngasi bawda aina hingjarak pasi da summa chapter ai matang sidi ujadri aduna hantak bjp na pan matam sida thaina british na tawramba hill and plan se tonga divide and rule se tawkhre Divine rule chi akoina ityasi kari khangde geba history repeat itself haris ityasi hanjan na to moi bane ngasi numinu tholei nomta sumaina to bane ba ityasi akoina hanjan na look back to dre ba manipur da history mayama history in emu gi kari le moi audience yam ngang achum ngang dia ba manipur da khwai dai soi ri ba se akoi minam ba yam ngang manipur da le 90% minam ngang aduna akoi army da lejarapoti manipur sika yam chana daba ai sida force yam ngai taba khara lejai aduna ngasi manipur ki lengak si chum dabi ki lengak bai minam gi lengak parja da thok to hajin ba india ki prime minister 1914 da नरेंद्र मोदी ने करी हरम गए हम कांग्रेस का 15 साल का काम हम 15 महीने में कर देगा गायना मानो लंगजी का चौबत पाक हरम भी इम्फाल जिरीबा नेशनल हाईवे हम हवाई जहाज गिरा देगा ना करी तौर के चाहे निपान से मन करी तौर के व्हाट यू थिंक मणिपुर द बीजेपी पाने मणिपुर से पिक्चर लई सिने बा अदुन याम सांग हानिंग दे अखोई इशा सिंह हाइबताई नाउ सिंह हाइबे हांजे सिविल CSO मैम दिल्ली चतुरी से आइन नहामुसु मचेन मचे तोरगा पुलपसु चखिदे मोइना प्रजादगी वाम तानर मीटिंग अम तोरगा प्रजादगी मोइना प्रजाग ओपिनियन लगुदबने मखोइन हेते अखोइ मणिपुर की ngasi 60-40 MLA sina मणिपुर जालु हेले सिने मोइ खरा चली सिना प्रजागी अपाम से फजन खंगागा प्रजा एट एनी कॉस्ट अखोइ की मणिपुर इंटीग्रिटी काहिन भया दे मोइना वारी साब खोटपा अते ति वारी सानरो करिमो काइते मणिपुर दा ngasi वारी बसी मसी मेंखटप ngमोय चई नि वा ngasi छोथगी बासे डेवलपमेंट चई कुन चंगदोइनी यांखै हेन चंगदोइनी अदुना सेंटर ना खोइदा ओ सिट्री बसे आई वा तुम खराजे के अखोइ सोसाइटी से याम खराब ओय फर्स्ट इलेक्शन 1952 तौबद कांग्रेस ने लुपा मंगा येली अदुगा सोशलिस्ट पार्टी लुपा नि येले फर्स्ट इलेक्शन दगी अखोइ मणिपुर सिटी पैसा येन बसे कल्चर से पैसा येलिबा प्रजाबु लैबि यानगी मणिपुर द कशु अपबु उरोय अदुना अखोइ लीडर सिंची नरेंद्र मोदी ने हाइगिबम ले ताजबदा साला मणिपुर का MLA सब चोरे न हाय मसी ताहोरबनी अदुना प्राइम मिनिस्टर ने ngasi अखोइ मणिपुर द टोटल नेग्लेक्ट ओरि बसी मरम अखोइ गा सोबे मयाम दो मान उबुदैने अखोइ न खंजगदि मी मोइना आइगे असोबे साना खंजंगम अदुगति मी द इन चैबि याय ओके अदुना मान लाक्तबगी मणिपुर द सनरी बसी ngasi डेमोक्रेसी सी करम डेमोक्रेसी नो न खंगदे अदुगा अखोइ न सेंटर द बीजेपी लेना मणिपुर स्टेट मेजोरिटी लेरिबा MLA लेरिबा मेजोरिटी ओरिबा सिगु गवर्नमेंट सेंबो ngमदबा अदु पिया थंबा से मणिपुर इतिहास त नत्र इंडिया की इतिहास त सु लेरदब ओके बाबू या अदुना यामना अखोइ यामना हौजिक नीड ऑफ द आरटी आइन हाइजबदी अखोइ उरे पहलगाम द कमांग तौगी इंडिया ने कमांग टू रिएक्ट तौगी मदु आई एम रिपीट तौर हंजन जनाइबा मतमांग नबनी मयांगी अखोइ पुलप पुंजलगा ओजाना साइके तो अखोइ यूनिटी म पुरगा जात बिजाति खाइदन पुलप पुंजलगा मणिपुर पापुंग कमाइन येंबे हुजिक से अखोइ से पॉपुलर गवर्नमेंट अमा अथुबा मतम द लाकनी हाइबेगी पाउ से दम ngang नरगा अखोइ
khara khara sum phong ko pasu ubai po se leire duga hanaga manada mong da khudi MLA khara sisu ko gi una ba haiba tare unagani kana phong ko paw ado ai matak amung lak che ge ngasi sisu mu akoi gi thamal sanglen da hai tare ko gi party gi leader na kawra kan han cha glass ma tha kan da akoi myam phamin na kan huji irang popular government sem be kan irang leiding manung seida akoi gi peace initiative kai gi togan hiram gi hai tare wari sana na ba la wen hai be poto ngasi akoi gi myam ma hanagi kan ex chief minister ma sa su yaw na party gi leader ga myam lak pa gi pochu aduma leire aduna sige mung tang akoi kan watang ma thamba ga su matang sida hai tare pabung akoi popular government ama leine ba gi matang ga tongan tongan ma kai di phongdok ko sing matang da kari mot lei pabo aina masiki opinion se phongdok tri da ngachi manipur da ngachi downfall se manipur se head first election to bu se 11 June 1948 to bu da majority phangite aduna ngachi bau da government le ri ba mathang le ri ba sing changa si soi de ba akoi samaj si soi de na dum hau bu da gi ngachi bau da soi de na le ri isam cham harap dai history ki trace back am to ji ga merger agreement har si merger agreement si ningthau si force to sign to bani khopani adudagi akoi manipur si akoi brahmana khara akoi si yamna otpi nei bi to budagi akoi mi india de pulaga de akoi phagadra strong oi gadra na to merger agreement si te command to ki bu akoi manipur se ngau thok pi ne ba yaute extraordinary aggression la ga akoi nga kani yaute baja gi welfare measure am bo yaute ningthau gi la ahum khopi ba du tani madu yauri si adu merger agreement si matem dugi leriba government duna ministry duna moi aya ba si yaukhi banate aduna moina man sign to matung da masi merger agreement si moina kano recognize da khoi tabani mathang da mo haje ke manipur state constitution act in 1947 de leram se masi Guwahati High Court 26 April 1955 da 26 April 1955 da Guwahati High Court da case tawraga masigi makok sina Dr. Manohar Lohia akoi gi Socialist Party gi adu election ma so mayam ma akoi Manipur political party moina big ticket party de meeting tawi aduga mon protest tawi adudagi ngasi bauda Manipur State Constitution Act 1947 se ngasi bauda hingdana leri bani Guwahati High Court na masi India na muthat pasi illegal ni muthat pi yadi na leri bani ba ngasi akoi phamnai ba singsina ain hajabadi manipur ki history se akoi si karai degi 47 degi ngasi bauta boi repeat se kitang history se look back tor madi par madi kitang khanda biga tamne ba aduna matam ne to hai gi basi akoi gi matam ne freedom of akoi gi right freedom of life akoi constitution ne piri ba sing se manipur de totally akoi honor ta hui drabani matam de ta mathang da mo hajige manipur hill areas acquisition of civil rights nam leli masi 1967 dani masi Brahma dadi 1948 February 1948 da kuki ki chieftain sing se muthat kreba adi Mizoram dana February 1904 kano da Mizoram 1954 da 1954 da mohi kuki na moi chieftain oi besi muthat kreba Manipur dana kamai to gebu Manipur hill areas acquisition of civil rights act 1967 da Manipur government na gazette oi notify tore publish tore loina 19 chahi yang khai ni pan mamang muthat khrabane kuki na sumaina to bo system si yadi hai bise government sina muthat khraba gazette to ba adu aina sum daje bada thangkomang kikbe na man home secretary war ni matam da mana kuki si moi kuki chahum jamli mu tore assembly sorry secretary mamang da moina protest oi hai adumai tor gazette kan sin oina mahan graga adum government na chalai graba akoi notice thokraba gazette thokraba do akoi praja amtana adudagi akoi sida leri ba khang hai mutana masi pressure torga masi civil kuki shiften se aduda muthala mati ngasi problem tho oi aduna sahi yang khai ni pan gi mamang thoki ba si akoi na khanda da ba se yam lali masi hoji bo so adum India government notify to hrabani India government leri bane chi singchi machi thiraga makoi 58 te muti kari atopa mana kuki ji refugee ni haidana 1956 ta su 57 59 na su moji refugee ne na koina government of India digi moji phan logi bane ba moi refugee ne hare ba si su koina mudum ma si indigenous people in gazette mu thuye masi ne ba
aina mathang da haijaning bana su che suspension operation che 1 August 2005 ta army ga khoki militants ka sign tawna re adi 22 August 2008 na government of Manipur ne government of India ne khoki militants ne moi kumanga sign tawre masile da akoina section hauda babu masi ground rule de yori bagi responsibility Manipur government pi laibo thiba mana akoi Manipur de le ba akoi gi phamnai ba hairo phamnai ba sarkar yo lo miam khan bo ro akoi sikar section mu wali ground rule sing che moi kem tra mari le bista chi de di kem tare te le gedam ne ba chi de inari document de inari tare khatin adu ground tara mari le double de le hi ba yo ne ba masi chi de le hi ba tare tu ground si tare le bam thok trai ba masi kana chek to tin praja na chek to government gi charbin si na chek to dra phamnai ba chek to dra ba adu makhoi ground rule sing se kari bok chek to chei tra ni pan sing ngasi 3 May 2023 si da nomai ko kina kapum drati shu agreement sign to ki khangoi masi agreement se sign to ni praja amata chu government haibi ram leite aduga akhoi maming di panjar roi CM amana haiki masi praja government of India su aduga government mani chu peace pam begini moi kuki la ro ba ji kuki me moi di masing yam na te ngasi baw da kuki militants amana nomoi single ground si security force kita kapal hi dreba nomoi kapal hi dreba duga shu agreement sign to na re masi moi di kuki gi di moi di yamna long term plan am da tor pune ba madu di ora missing di Burmese gi national yawi identity madu how gre ko adu Manipur government ka aga su hauji India government ka te kuki na su kakte kuki na kapuya ro in hari ba ko masina main cause ding asi root cause ding asi thoi ba irang si hauji thaudok si su agreement si one of the main cause wai ko adu dagi atopa mana 23rd September 2022 da BJP government sina indigenous person ki amo gazette na thoi masi di thoi ba sidana BJR si 1961 ware matam da Congress government gi matam da BJR si 1951 wai ba si 61 am won thoi adin akhoi da hoji parja amana aine senior citizen Manipuri parja moina halla moina ai haijening badi soiri ba se 1947 din ngasi bok da soiri hai masi government da pabiri ba singchina makon pukien sengna lepa ki da muta khallaga Manipur gi dam de integrity kai bi yade khote masagi personal do khatang thadu oga sa tharamadi akhoi ngasi tari ba da sasi taroi khanjai adina peace letana election to budi ya banate ko adu ngasi parja si adu ke mati wari aina hanjan hai lere masi wafum ji haijara roi parja si chai teret khunda pu gi matam da wa khiba adu degi hena wari hauji kana amoni chek to banate prithvi gi mafam amata da aina audience khuding da hajri akhoi chappa yadi national highway block to ba sibu masi karam male pat karam malengi karam male pak to oi bagi ba parja gi sukan khandena makoni charter flight chali basing che plane chali basing che parja gi paisa ngate ne ba moi masai pocket gi amung nati moina akhoi haider su yare moi karab kayam karab oi ge du di aina panjara roi mayam na parja na khangi ngate ni ibe mai na haijabdi pass round de haijaning badi soiri ba che ngasi soibna ngarang aran mom to ngasi phang bana te ba chai humdra matfu se congress oiro BJP oiro moi si hojik lei ba sing che aina moi hena mati chabani ayon de gi hai bi ai adu wakhan khan badi yam wale masa gi wona khale le ba gi khandre parja gi khandre government nama lai bai ba se parja gi welfare state Manipur se welfare state sikar matum du oi khare ba 1949 de gi na 15 October 1940 India na atumaina election gi ba si su matam da ina taja bada Manipur State Congress ram lerami madugi ahan lamanna phagadran tawrubani mioi bi akoi khongcha chi akoi na tawri ba thabak kun mak chi phagadran tawbuni ado phatte ba tholok pai wani okay aduni ai pass round si thank okay thank you pabung gi am phajaba akoi gi pabung gi wakalon phong to pe dam ga thank you so much ta seng harakanda akoi gi since 1947 hai ta lisang sitna akoi gi soirak pa mayam du gi mahai se akoi na ngasi phangba ngasi ngarang khak tawraka tawbana ta hai ta irrespective of different political parties amana boisunu adu ma soiba sum lak paduna ngasi se akoi na sum wa bane duga
asoi miyam su semdok anabagi tanja amakak lakpa se so koi giling jel manadabagi pot amakak su lei ba haita aduga amuk center na yamna koi se lai na sanahan ba yabagi mawang haiba tare ne koi na kari gumong ka puwa se yamna ikhopong na haiba ngamdaba adugi pot amakak sida dum haiman ba thoroi koi sum uraga leirabani haitare irang sum haurakpadagi muka soina mayek sengna si condition sina koi leibadodana handai surak ka mayam dugi so achauba hujik se koina mahai ne du hujik ko semdok ngamdabagi laibak thibadni pabunga su thanbiri yam nungai je pabunga ya ani subarang ka semba se sungpam pam da maram na suma pose mayam am leide du taragadi taseng na harakanda cs sungi chu pusinjarake loidamaki moina chatkibisna adai sreida sadi pulakna bagi adugi daite duma puraga lakpa ngamdure wari duma koi phone taba ngamdure haibe ga phom chimchu leire aduga loina na ka center na ngahak lega amma mukau haitare hanjin wari saba adagidi akogi kanodi masigi mahai ri leitaba haiba tare mayam sagrise adu masi delay tactics amne na ubibra papum kamai thambini yam chummi akoi manipur da peace ki solution am porake di political party khudi makshi adudagi CSO even maira pai bi khangki akoi lei ba kang khudi maki akoi tribe thamri lei si ki leader yaw ga wari sa ba dili de sa pe darka lati manipur dum sara lo dili si akoi yum na tin akoi baja gi yum di manipur akoi pofam lam chine masi hojik loi riba situation si manipur gi di crossroad yam critical loi ba stage ni akoi khudi mong wakhan yam khandaba ma changi baja khudi maksu baja gi phol leiti haibi aroi ngasi lariba 60 MLA singche maruina manipuri 40 se parjan khangi bungakne khwaidai pharen khangi bani khwaidai pharen khangi ba mi hakne khwaidai pharen khangi ba moi hum nifu sigi thabakti akoi khudimong na uri sine aduna afaba mi dagi afaba mi de afaba thabak tor kadamne aduna afaba thabak tor budi ude akoi phanaiba singna parja gi mihun je khangdre moina kaureba boys of the people is the boys of God I say masi moina parja sina makoi gi ishor ne khangadamne parja si mirai re hai bisi akoi khudam kya no ugre ngasi singya tamya da koine salu bada parja si aduk mati ban tingi ngasi bauda phamnai ba sing sina relief camp lari ba sing da no ma sala ga ahing amali obnati day time bilan moi ahing le kadam parja si kya wari kholi to moi physically yengadamne wa ngang mun da thabak oin utpa afaba thabak do utpa aduna akoina ngasi bawdo urei basi congress yam sang na pale BJP ne sahi tare ni pan pale national party sidi akoina manipur ka di isan chana da ba khara adudagi ngasi bawdo welfare state se manipur do oidri ba ngasi akoi puna mangna MLA singi contribution se last 2 years te akoina khangi moina kari tawi diri service da moi main duty adi oigre dili salaga khoramuba makong paira khoramuba kari doba akoi manipur parja se matik cha da ba MLA haitare khan bada soi ba moi sina manipur se akoi se iban ai manipur mapan se kun trauma thabuk thok jare angang oi digi akoi sumaina imana ba sing hangi no khoi kari no manipur tori bisena akoi si manipur si akoi yamna hanthana hantiki matang sita akoi gi manipur itihas da black chapter ni hausi manipur de leidori si masi gi parasite hana chu mu thokti matung chu thokte boisun manipur gi chief minister ma bu hair ge lamjing pur lama bu adoki matik parjana sathi na chai gi ba khot thi ba ngang oi de bu ngang ba si imung ma de su adman tho moi khan imung ma da ma pa de matik sa de mayam chang na masa sing sei ba adu mo thoi khare ba adu yam sathi na manipuri itihas da aina ngasi bau da aina hingjarak pa si da sumba chapter ai matang si di ujadri aduna hantek BJP na pan matam sida thaina British na toramba hill and plan si tonga divide and rule si taw khare divide and rule si akoina itihas kari khangde ge ba history repeat itself hari itihas hanjan na moi bane ngasi numit nu tholei nomta sumaina toy bane ba itihas akoina hanjan na look back to dre ba manipur da history mayama history in emu gi kari le moi audience yam ngang achum ngang dia ba manipur da khwai dei soi ri ba se akoi si minam ba yam ngang manipur da le 90% ni minam ba ngang aduna akoi army da le jara bodi manipur si ka yam chana da ba ai si da por si yam ngai ta ba khara le jai aduna ngasi manipur gi lenga si chum da bi gi lenga ba minam ba gi lenga parja da thok to hajen ba india gi prime minister 1914 da नरेंद्र मोदी ने करी हरमगे हम कांग्रेस का 15 साल का काम हम 15 महीने में कर देगा गायना मानो
lamjing achwa lampak to hairamni imphal jiribam ga national highway hawai jahaz gira de gan kari torke chahi nipan sida mon kari torke what do you think manipur da bjp pande manipur je pixel ai sine ma aduni yam sang haning de akhoi isha sing haibitai naw sing haibai hanje civil CSO mayam dili chatori se aina na hamsu machen torga pulap su sakhide moina parjadagi wa ma tanar meeting am torga parjadagi moina parjag opinion lagu dabne makhoi ne hete akoi manipur gi ngasi 60-40 MLA sina manipur jalu heli sina moi khara chali sina parjagi apa ma se phajana khangaga parja at any cost akoi gi manipur integrity kahin bya ti moina wari sabu khotpa ate ti wari sanaro kaimo kaite manipur da ngasi wari basi masi mengkhat pa ngamoi chei ni wa ngasi chothagi ba se development chei kun changdoini yangkhai hen changdoini aduna center na khoi da o sitri ba se ai wa pum khraje ke akoi society se yang kharap oi first election 1952 to with the congress nu lupa manga yeli aduga socialist party lupa ni yele first election degi akoi manipur city paisa yen basi culture se paisa yeli ba parjabu leibi yanigi manipur da kasu apabu uroi aduna akoi leader sing chi narendra modi na haigi bam lai tajabada chala manipur ga MLA sab chore na hai masi ta horabani aduna prime minister na ngasi akoi manipur da total neglect ori basi maram akoi ga shobe mayam do man ubudai ne akoi na khandar ga mi moina ai ga shobe sa na khangjangam aduati mi da ina chei biya okay aduna man lak ta bagi manipur da sanari basi ngasi democracy si karam democracy no na khangde aduga akoi na center da BJP leina manipur state majority leiriba MLA leiriba majority wariba si government sembang amdaba adu pia thamba se manipur itihas ta natra india gi itihas ta su leirada okay pabo aduna yamna akoi yamna hojik need of the art ain hajabdi akoi ugre pahalgam da kamang togi india ne kamang tu react togi madu I am repeat toror hanjana janaiba matamang na bani mayam gi akoi pulap punjalaga ojana nga sai to akoi unity ma puraga jat bi jati khaidana pulap punjalaga manipur ong ta kalok sai ba ji wakum sai ai thamjaraga loji okay pabung akoi di center na akoi bi taken for granted un lorok pai maram si akoi gi so soi ba yam lei ba haiba tare adugi wafam du se babung thambi duga mating thokta ba leita ba haiba tare ni irang thok chungai dei duga irang gi thokla aga kham theng na yorob si babung si phawba kari karamba haiba tare akoi gi kano na karamba kan makoi bu mating thohandribano kaina makoi mapanga phudu hanba ngamdribano haibasi myam na penda basing da muk nong na hangdra ka so haiba tare masigi posim de dum uraga leibne hujik hujik so makne akoi sarkar semba bu oiro any kind of decision hai tare akoi gi center na dum lep gi potam leiba haidaba aduki sigi potam akoi isagi puthokta hujik papung su thambi kibdo wari sanaba matam da akoi sida ka do koi sanaba yaro deno ade oja mai bona ka tham kibdo ada sorry ada ta da basi yana da bani duge amana ama purak taragadi madugi potu center na dum akoi gi tongan badu deal to ba hai tare duga yana bagi mod ama lakpa ta di sumba ma kano to yai habi poto tumaina lakpa yai punjin ba yai habi gi wafam adugi dum perspective am pukhat pidi aduga yam ngai je papung aduga ai aroi bara papung ga lak jage papung hujiki kano sigi batang dai te sigi related ne papung si lora pada koi gi Delhi talks hai tare with CSO ko gi third round hai tare hada kise si papung kamaina ubi moina wari chamatam na manipur ki future generation da manipur da kai bo oidena ba ihalamba madu vision lama yam sang ubu da anga ching shi vision yaudre de khoi manipur da ngasi chai hundra mat fu wari ba ji vision na bole de ba de wari ba aduna laibo thiba mana group bahum chapai darkar leti epic podium se leramdre kuki gi di 1946 da kuki NPC link ke bani thangko ba ki be kuki national lem 1946 da independence founding the moti apex podium lekre akoi na ngasi manipur da unity se leitaba aduna unity letredi akoi si mi no usit pa swale dana akoi unity ma leitaba si yamne apex podium lete si am ngaite aduga aina masigi si July 2023 da aina si probable solution gumba peace for na ba sai ni ijagi bani hojiki aina hajigi baduni manipur de leiba indigenous people 34 lady base pulap wari sharga kangla dai ni jekin kangla se phamaga agreement am loi ne ida adida loi ni tribe khudimo yawani mi khudimo yawani
manipur lai basi villages si suna manipur integrity kai bi yaro se mo sign to holaga adumaina akoi isam janman the peace he akoi manipur parjana por ka dabne manipur delhi degi akoi decision lo ri base akoi matik cha de degi ne akoi matik cha ramadi ai isam janman de imung am matik cha de le kai no wari itna adum manne ngasi manipur si matik cha de mayam amna mako oi gre ba ko aduna ngasi wari bane aduna hojik si aina haijabadi army da sugu mamlai akoi army da di akoi chatwood building na Indian military academy dera dunda field marshal chatwood na hairami the first akoi na army the first the country lai akoi ihalamata second the main you command ai kha de leba last self president last lai adubaina manipur de leba MLA singsina manipur gi dam khanbirama ihalamata adi second na manipur praja gi khanbirama leibak si manipur kai bi adi asini ihalma parity oraba mon makok ta thamba second na akoi praja ki nungai phaba welfare of the people sina second leba third sina self president last la amati masi people ji oi roeba okay aduna ni akoi masi akoi na army tamjar paduga manipur tori ga totally opposite ni ulta ne ko aduna ngasi akoi si matik sadana ni ba mion de ni re hingba si su min usit pawat pani self sufficient wa madi matamam da akoi si 1939 da nupi second world war nupi ani suba nupi ki lala to chiang thaba gi ni aduna matam de self sufficient oi orami ngasi manipur je akoi na thabak kan suba adudagi yamna isai tom de hingjaba ngamati makhoi ni bebar khar to ne mion de niram dradi delhi gi mateng lorum de akoi nuai ne leke ne himachal pradesh kerala si moi delhi gi mateng lokte moi di central government fan pei bese makhoi hantoe akoi darkar leite moi atuki mati self sufficient oi moi atuki mati hard work weba aina aroi bi hajani mati need of the art se ngasi manipur da national party se akoi na ure aina hajabadi parjada wakhan khalaga manipur ja khudimang na khanda biro akoi gi isa gi weba dol ama political regional political party min khalaga maside political party si loina mak yogni ma sida jat khudimang yoroga isa gi weba dol si linkhalaga di isana lainga si pajerati india government so sitaba yaroi maram di chahi humdra matfu si national party da tang le ramado matong dilep se bangam gre have to wakhal le rani okay adu cookie si su yam line akoina ai command to jere cookie se moi se within a week for akoina settle to bangam ni yam lo san bangam ni adu parja su ngai kani haibo wakum jai thamjaki okay pabung yam nungai je thank you so much